i biak Pasian in a hong piak itna Zomi khempeuh tungah hong pia ta hen. Zosuan tate tui bang i gawm kik nadingin ah Kawlgam panin ah Zomus, India Manipur panin ah ZAA le tuipi galkai panin ah Zomi Innkuan USA te in ah Zomi sungah ki-itna a om semsem theih nadingin ah hih la tungtawnin ah itna a hong pian nadingin ah Global Zomi Idol hong kibawlkhia ahih manin ah hih Global Zomi Idol hangin ah Zomi sungah ki-itna hong khang semsem ta hen. Human community adingin ah music a thupina bangci bangin ah na kigen ngei hiam cih leh lasa minthang Madonna in ah music in mihingte hong khaikhawm hi. Music in ukna neite ahih kei leh thuneite le vaihawm thuneite le a langpang mite hong gawmtuah kik hi ci-in na gen ngei hi. Music hangin ah kipumkhatna a om theih nading thunam thum in ah tomcik in hong gen ning. Khatna ah music in minamte tangthu hong hilh a, i ngeinate hong gawmtuah hi. Khua le tui, beh le phung a kibang lo manin ngeina kibang lote hong phiat, hong nulmangsak in ah khat le khat kizahtakna, khat le khat kithupisakna, khat le khat kitheihsiamna hong guan ahih manin ah music in ah i minam tangthu, i minam ngeinate hong gawmtuah hi. Music in manpha i sak thute le i value te le i preference te a kibang lo hangin ah damdam in ah hong gawmtuah thei hi. A nihna ah music in ah i minam hihna, i identity hong langtangsak hi. Music in ah social boundary hong lakkhiatsak in ah khuatang nuntakna ah kinelna, kingaihna, kilemtuahnate hong piangsak hi. Music in ah i ngeinate, i cinziate, i paizia khempeuh hong maihtamsak hi. Nampi namneu lungsim, mizawng mihau kideidanna om lo in ah music in hong piangsak hi. Tua ahih manin ah music pen universal language kici in kiciamteh hi. A thumna, music in ah minam pumkhat nadingin ah sutpi khuam ahi hi. Music pen gualzawhna, guallelhna, dahnate ah a kihel lo thei lo vanzat ahi hi. Music in ah mihingte i emotion hong piangsak a, midangte hehpih theihna hong neisak hi. Music in i buainate lutang panin lungtang tawngah, from head level to heart level, hong tunsak a, ki-itna hong neisak in ah kihehpihna hong neisak hi. La sakhawmin, la ngaikhawm lehang kimuhdahna panin ah ki-itna, kihuatna panin ah kingaihna hong piang thei hi. Thukhupna ah, beh le phung awkaih kibang loh manin minam tuam a kisa kha Zosuan tate, thuguipi doctrine le thumeilet policy tuamtuam kibang loh manin ah a pangkhawm thei lo Zosuan Zotate, music ngaihkhopna hangin, lasakkhopna hangin, Global Zomi Idol panin ah thu le late, i guitar-te i zakkhak manin ah i minam sungah itna hong piang semsem henla, khat le khat kilainatna, kingaihnatna, ki-angvanna hong piang ta hen. Ka kipak e.